Sa wataki leksa masragado WORTOE etaki. Lees Abukufu 1 Petrus hoofdstuk 4 vers 11. En voor een man taki, mek je hem taki leki de WORTOE komen op kado. En voor een suma sa dini trouwen, mek je hem do so leki kado, de gi hem da krakti. Zodat hij na ini alasani gado sa kisi beginnen, na ini Jezus Christus, disi musu abi beginnen, na nga krakti futego. Amen. Dus, amen. Dus, e voor man, eche masragado WORTOE kwadoro, am taki leksa masragado WORTOE etaki. Dus dat wordt taki, dan wordt denk ik in de rechten voor de pastor. Dan even een vraag komt niet unu. De pastor etaki staat in de Bijbel. De pastor leert unu te gaan naar zonde. Sang ano ayos deze in gona kerki. F de pastor eyeri sang masragado WORTOE etaki. Want masragado WORTOE taki, taki lek van masragado WORTOE escrivi. Dat moest me uit unu mogen. Hoor san even doef in temati. Zo pogo even voor de people sana masragado e WORTOE. We gaan naar boeken voor Jesaja 8. Yes sir. We gaan naar boeken voor Jesaja 8 voor zoden sana masragado WORTOE. Wat taki volgens sa masragado WORTOE etaki. Lees. Ai, dus daarom is het belangrijk. Daarom is het belangrijk putan in a WORTOE voor masragado. Wat sana sabi? Omerjarik ba ude bezig gepredikt. Maar we jere was ting taki una falsi leri man. Maar we is de massa taki una falsi leri man. Maar de mij ook als na fes akapu. De mij ook stel unu vragen. Of de mij ook tellen u. Fu de sasare taki ik me uit de Bijbelboek. Never, never, never. Lees het. Abuku fu Jesaja, hoofdstuk 8 vers 20. Go naar de wat naar de gotoiki. En voor dem no tati naar de WORTOE disi. Ada because leti no dat naar dem ini. Dus, masragado WORTOE. Na, jogo feni de wetten naar de commanderie. En als schrijf taki, if una taki, volgens de masragado WORTOE etaki, de wetten naar de commanderie. Da leti no dena in unu. Oké, maar sana leti, volgens de masragado WORTOE etaki. Kogo luku sana leti. Also the people fu unu, sana aleti, sa masragado e verwacht, taki unu muskijn. Lees. Abuku fu Spreuken, hoofdstuk 6 vers 23. Because de commanderie de walampu, en de wet de leti, en de vermanen fu leri de passie fu libi. Dus de wetten na sang, na aleti. Na aleti dat die masragado e verwacht voor de chifu en de chifu Israël, de plakkaman de ingi, dat aleti dat de muskijn. Jopoko bakana temeti pobe stop. Deze? Abuku fu 2 Timotheus, hoofdstuk 2 vers 25. Nanga sakafasi, amusuleri dem suma, this is 3 nanga dem srefi. Faka mi brada, you da si nanga pet abrasei. Mi ap even een vraag jong. You da pe. Ik ben actie nou of je de islavernij eten. Zou ik hem piki? Oké, meneer brada, lees het. Abuku fu 2 Timotheus, hoofdstuk 2 vers 25. Nanga sakafasi, amusuleri dem suma, this is 3 nanga dem srefi. Kan de gado sa gida mo prakseri fu korsabi da waarheid. Dus kan demonstragado ka gida watra prakseri fu korsabi da waarheid. Usap taki yu prakseri na lek van masragado e denki. Na lek sa masragado tot in de Bijbel door de profeti. Na volgens a WORTOE dat die taki. En de WORTOE na de wetten na de commanderie. Na zo'n profeti fu gado mustaki. Maar masragado taki fu makenki de prakseri. Want a mindshift a prakseri fu you muskenki kolekfa masragado poti in a Bijbelboek door de profeten voor een, de wetten en de commanderen voor een. Maar nou, wat vraag? De one sang ete ma taki dena de boodschappen voor masragado, dena de pastors, dena de diaken, dena de bishop. Wat vraag komt met unu? Actie de man heeft de ma etaki volgens masragado WORTOE. Actie de pastor dati sa e horu voor de gek à la zonde heeft de ma etak volgens masragado WORTOE.
Mino take uit nu zo, maar alasan sa motak no mo bewezen in a Bijbelboek. Lees kodoro. Vers 26. En voor dem kan pure dem schrijven komen voor dat trappen voor die debris. Wakti. Dus, teo keki yo prakseri, da asati obehuda yu, fu atrapu fu di debris. Maar kom onderzoek was er even. Agrontapu disi po ude ine no de. Suma e control agrontapu disi. Dat na aham frak no de. Suma e control agrontapu disi. In suma anu agrontapu disi de. Kogo onderzoek. Want ebo accident braaf mi, dan de sap mi. We shitak, de no manji piki, dat a frak dati. Dus daarom we gaan lezen in MASRA en WORTOE. Kogo na jop 924. Abuku Fuya, hoofdstuk 9 vers 24. Dan die grondtapu abrana inida anu voor dem takrusuma. Dus grondtapu sa furu lobby de in a anu voor den takrusuma. Ano mitaki, ano unuskrift no Bijbel. Mama sragado WORTOE taki a grondtapu sa ulop sote. Ade ina anu voor di dibri. Koko bakana temeti. Ai, koko bakana temeti. Abuku voor 2 Timotheus, hoofdstuk 2 vers 26. En voor dem kan pure dem schrijven, kom op voor dat trappen voor die dibri. Disi, ben wari dem na inikatibo na hem wani. Wat die? Dus nodig de, if mo actie unu, if ude in slavernij ete, da as het ware die massa disi, zou lees no baka, da aantor dat inkim. Lees ik de people voor unu. Abuku voor 2 Timotheus, hoofdstuk 2 vers 26. En voor dem kan pure dem schrijven, kom op voor dat trappen voor die dibri. Disi, ben wari dem na inikatibo na hem wani. Dus, agrontapu sa ulobi, de ina anu voor die dibri. En sana sani, if je loopt ka grondtapu, dus dat want taki, ude ina anu voor die dibri, en we doen awani voor één. En dat want taki, de trapu, sa die dibri en pot kata pa grondtapu, dus dat want taki, je fadong go in de trapu dati. Dus dat na sang uanko sori no de. Dat na asani, sa uanko sori taki, inom lomba ka de sa grondtapu. Kona Romeino, 12 vers 2. We gaan naar boeken voor Romeinen, hoofdstuk 12. Ik heb start naar 1, dan word je op ook naar 2. Want sana sani, ala de sandis sabi. Want misap taki, kan je nou kerki, maar kan je vrouw ego, je ma ego, je pa ego, de familie vie ego. En de kotegi sani, de koflees sa ini yesi, tak in kwa kerki ere, in o katanso, want sana sani, if je tanso, masrakado okiri, werkelijk masrakado okiri. Maar zijde masrakado okiri. Accident afraak dat die. Zijde. Dan gewoon zo uit het hoofd masrakado okiri. Kogo leesa masrakado WORTOE taki. Abuku voor Romeinen, hoofdstuk 12 vers 1. Voor dat ade, mi brada, mi begi nangada sariati fukado, dat die kind unski abra, lekwa libi ofrandi. This is the center and na inida ai fukado, en this is de juiste versie voor dini hem. Dus, uno, ya bit kius kille kwa libi ofrandi. Accidents ma, so ogo git kertitori. Of in kius kille kwa libi ofrandi, of niet. Want sawa jere tanga diftide, de christenen ete egu taki, ik ben gered door het bloed van Jezus. Dus, als het ware, dat den af doen next morgen. Dan gewoon, ala de ya bischela, ala de ikabro masrakado wet, dan is het afgelopen. Nee, dan lei, dan ma elei, en dan ma ekoru, Dave Day. Lees het. En nog geen passie voor u kom kersi grondtapu. Maar meki usrafi kenki na een nieuw praktserie voor unkantu da wani fugado. Yes, we lezen again. Lees het. Abuku voor Romeinen hoofdstuk 12 vers 2. En nog geen passie voor u kom kersi grondtapu. Dus a grondtapu sa uteja no de. Ade ina anu fu di dibri. En sana sani inom ki ade dibri okasi taki yu ego fade ina trapu fu en. En sana de trapu fu di dibri.
Punt 1. Wat begint? Kaya man en vrouw relatie. De people voor UNO, de blakke mannen gaan ingi, de lolobasa sa de kartron. Nou, hier pension in, pension uit. Maar bijna vado, de ma erest nummer puur, was dan asani, de ma nou wat ik afvraag de kei tati. En opgekend ook toe, de vrouw voelstrefi, de dagen bijna 10 man. Om de zoveel minuut, a telefoon en rekel, ik bel je later, wat telefoon ik op binnen. Dus je denkt dat na kantoor de safu de nanga de brada. Maar masra kado taki, ino fado in de triki voor die dibri. Want zelfs zeiden, die dibri nasa e control a grond tapu disi. En, if je fado in de triki voor a dibri, sa aba control tapa er grond tapu disi. Dan i mak sap taki, yogon lasi. En als ze de pastor en leer je in de zo'n kerkie, dan komt zo als je bent. Maar je praxering verandert. En als je praxering verandert, dan automatisch je handelen als refi verandert. Dus dat wat taki, als je praxering verandert, dan je loopt je brein naar je sa. Dus dat wat taki, als je voor de een vrouw, dan je trouw naar een vrouw dat ja. Als je want me kipje naar een vrouw dat die, natuurlijk dat je improvisie. Lazy. Abuku voor Romeinen hoofdstuk 12 vers 2. En nog die passie voor ukongarti grond tabu. Maar meki unzrefi kenki na mwa nieuw prakseri. Voor unkandu na wani fukado. This is de boom. En this is hem zrefi feni boom. En this is de zondro foto. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.